mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kwina kulikonse kumene muli mu tsiku la lero, pamene tikufuna tipitizenso kuphunzira mawu a Mulungu kuchokera mu buku lopatulika ili Baibulo, pamene tikuphunzira zatsatanetsatane wa Baibulo, makamaka kuphunzira buku lililonse kuchokera mu Chipangano Chakale kuti mpaka tidzamalize buku la Chipangano Chatsopano. Ndikukhulupirira kunena kuti amene takhala tikuyitsata bwino pologalamuyi tinayamba ndithu kuphunzira za malonje kapena chiyambi cha buku limeneli cha Baibulo limeneli. Tinaphunzirako zokhudzana ndi buku la Genesis komanso ndi Exodo. Choncho mu tsiku la lero tikhalabe tikupitiriza kuphunzira buku la namba 3 makamaka kuchokera pa mndandanda wakalidwe ka mabuku a m'Baibulo ndilo buku la Levitiko. Buku la Levitiko tikamaphunzira kuchokera mu buku limeneli la Levitiko timalona kuti buku limeneli la Levitiko lili ma chapters okwana 27 lili ma chapters okwana 27. Buku limeneli lakuti Levitiko ndi buku limene limafotokoza za mmene ana a fuko la Levi amenera kugwirira ntchito yawo. Buku limene limafotokoza za mmene ana a fuko la Levi amenera kugwirira ntchito yawo. Pamene ana Israeli anali ku Igupto kupita ku Kanaani, timaona ndithu kunena kuti buku la Exodo lakathera pamene ana Israeli akumanga chihema. Tsono pamene chihema chija chinamangidwa choncho zinafuna kuti mukapezeke anthu adzigwira ntchito mu chihema muja. Ndipo Mulungu anasankha ana obadwa kuchoka ku fuko la Levi kunena kuti ndi amene adzitumikira mu chihemamo. Choncho buku la Levitiko limeneli limangofotokoza za mmene ana a fuko la Levi amenewa mmene adzigwirira ntchito mu chihema chimene chamangidwa paja pamene talekezera kuona mu program imene inatha ija mu buku la Exodo chapter chake cha 40. Exodo chapter chake cha 40. Choncho tikamakamba za buku limene la Levitiko lingofotokoza za nkhani yokhudzana ndi imeneyi, mmene ana a fuko la Levi amenera kugwirira ntchito yawo mu chihema menemo. Buku limene linalembedwa makamaka pamene ana Israeli amenewa anali pa phiri la Sinai. Pa phiri la Sinai amenepa anthu amenewa adakhalapo kwa nthawi itali ndithu, sikuti anangokhala monena kuti anangofika Mose nkukatenga malamulo kuzapasa anthu wabasa anthu kumapitira ulendo, koma anakhalapo ndithu kwa nthawi yayitali. Tikamalona buku limene la Levitiko limagwira ntchito ngati buku lotsogolera za mmene anthu ansembe komanso ana a fuko la Levi amenera kugwirira ntchito. Lili lodzala ndi malangizo, ndondomeko komanso tsatanetsatane wa mmene anthu amenewa ochoka ku fuko la Levi amenera kugwirira ntchito, komanso mmene anthu odzapembedza mu chihemamo amenera kutsatira madongosolo ake. Komanso chinthu china chimene buku limene la Levi limaonetsa, limafotokoza za mmene munthu amene ndi wochimwa angafikire pamaso pa Mulungu wolungama. Munthu wochimwa mmene angafikire pamaso pa Mulungu pokhala kuti Mulungu ndotani ndi wolungama. Kodi munthu angafike motani? Timaona kunena kuti munthu amenera kuti adzeretseke asadafika pamaso pa ndani? Pamaso pa Mulungu. Mofanafananso tikamaona mu buku limene la Levitiko timapeza nkhani imeneyi yokhuza ndi nsembe pamene anthu amapereka nsembe zosiyanasiyana. Tikamaphunzira za buku limene la Levitiko muli mawu ambiri amene Baibulo lilankhula, komano mawu amene amapezeka kawirikawiri mu buku limene la Levitiko ndi mawu awiri okha. Mawu oyamba ndi mawu akuti chiyero, mawu achiwiri ndionena kuti kukozedwanso. Chiyero, kukozedwanso. Pamene munthu wachimwa amenera kuti akozedwenso ndi cholinga chonena kuti akhale oyera pamaso pa Mulungu. Mawu amenewo ndi amene amakonda kupezeka kwambiri mu buku limeneli, buku la Levitiko. Buku la Levitiko limeneli monga adafotokoza kale kunena kuti ndi lodzala ndi malangizo za mmene ana a fuko la Levi amenera kugwirira ntchito, za mmene anthu ansembe ayenera kugwirira ntchito. Choncho ndi lodzala ndi malangizo ambiri. Ena mwa malangizowa ndi amene tingakonetsenso kuwaona mu tsiku la lero. Tikaoneni kunena kuti kodi malangizo amenewa ndioti analipo mu nthawi yokhayo, ino ndine lero mu nthawi ino sakutikhudza. Kodi ino ndine malangizo amenewa tingaphunziremo chani? Tikayambeni kuona za malangizo oyamba
amene anaperekedwa kwa ansembe amenewa zamene mtundu wa Aisraeli ukuyenera kukhalira. Tiyeni tikaoneni mu buku la Levitiko chapter 7 verse 26 ndi 27 pamenepa mulembi analemba chonchi. Ndipo musamadya mwazi uliwonse kapena wa mbalame kapena wa nyama m'nyumba zanu zonse. Aliyense akadya mwazi uliwonse munthuyo asadziwe kwa anthu a mtundu wake. Mu verse 26 angofotokoza kwakulu kunena kuti aliyense asamadya mwazi wa mbalame kaya wa nyama m'nyumba zadani m'nyumba zanu. Akunena zimenezi m'nyumba za ana a Israeli. Malangizo amene anaperekedwa kwa anthu amenewo mtundu wa Aisraeli. Komanso anaperekedwa malangizo amenewa kwa anthu ansembe. Tikamaphunzira Baibulo limaonetsa kuluza nena kuti lero inu ndinu amene tili ansembe a Khristu. Kodi malangizo amenewa adatha mu nthawi yomweyo? Kodi mu nthawi ino tikhaza kudyabe mwazi? Kodi zimenezi Baibulo limafotokozapo chani? Tiyeni tikaoneni kunena kuti kodi ndine tikhaza kudyabe mwazi mu masiku ano kapena sitingadye. Makamaka pokaphunziranso kuchokera mu buku la Mwachidule atumwi. Tiyeni tikaoneni buku la Mwachidule atumwi. Tikamona buku la Mwachidule atumwi chapter chake cha 15 maka kuona mu verse yake ya 19 kuelekeza 20 analembapo kunena kuti chifukwa chake ine ndiweruza kuti tisavute amwe a mitundu amene atembenukira kwa Mulungu, koma kuti tilembere kwa iwo kuti asale zonyansa za mafano ndi dama ndi zopotola ndi mwazi. Nthawi iyi inali nthawi imene anthu ena makamaka anthu a mitundu atamva za uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu Khristu ndikulowa mu mpingo. Analiponso anthu ena amene adazolowera za chipembedzo cha Mose kapena za chilamulo cha Mose. Choncho chipembedzo cha Yuda, anthu amene amaphunzitsa kunena kuti munthu akapulumuke nkofunika kuti azisunga zinthu za chilamulo, asamadye mwazi, asamadye nkhumba. Koma atumwi adapanga mkumano ku Yerusalemu. Choncho amene ankayankhula payo ndi Yakobo amene adanena kuti ineyo ndiweruza kuti tilembere iwo kunena kuti asale zonyansa za mafano, dama, zopotola komanso ndi chani, komanso ndi mwazi. Mumwe wa Chikhristu, Akhristu timaletsedwa kunena kuti tisadye chani, tisadye mwazi. Ndiyo kuti pamene tikuphunzira kuchokera mu buku la Levitiko kunena kuti anzathu aja adaletsedwa kunena kuti asadye mwazi, koma inu ndineyo sitikuyeneranso kumadya mwazi mu masiku athu ano. Chifukwa mwina anthu ithu maningalo nena kuti zimenezo ankauza ana Aisraeli ndipo zinatha. Yes, ankauza ana Aisraeli, koma lamulo likupitirira. Pamene malamulo ena aja amakhona ndongothera kuti kodi ndongothera ku chipangano chakale komweko. Lamulo ili ndilopitirira. Inu ndine sitikuyenera kudya mwazi. Lamulo lina limene timalipeza apo ndilonena kuti anthu amenewa ansembe anawuzidwaponso chinthu china chimene amenera kuchita, chimene amenera kuti asamachite. Tikamona mu buku limeneli la Levitiko chapter 10 mu verse yake 9 pamene analembapo kunena kuti usamamwa vinyo kapena choledzeretsa iwe ndi ana ako omwe mmene mulowa m'chihema chokumanako, kuti mungafe likhale lemba losatha mwa mibado yanu. Apa tikuona kunena kuti Mulungu akupereka malamulo kwa anthu ansembe kunena kuti akuyenera kuti asamamwe vinyo amene akuti vinyo wake uti kapena kuti choledzeretsa. Asamamwe chakumwa choledzeretsa ansembe. Koma kumbukira nena kuti tikamaphunzira Baibulo timakwanitsa kupeza kunena kuti mu masiku athu ano inu ndine ndife mtundu wosankhika wa Mulungu, ndife Israeli watsopano. Akhristu ndife Israeli watsopano. Kodi ansembe athu ndi ndani? Tikamona mu buku la 1 Petro chapter 2 mu verse yake 5 mulemba adenapo kunena kuti inunso ngati miyala ya moyo mumangidwa nyumba ya uzimu kuti mukhale ansembe oyera mtima akupereka nsembe za uzimu zolandiridwa ndi Mulungu mwa Yesu Khristu. Apanso Petro tsono akuwauza Akhristu kunena kuti inunso pokhala ndinu miyala ya moyo munamangidwa nyumba ya uzimu kuti mukakhale achani, ansembe oyera mtima. Mkhristu wina aliyense ndi wansembe koma otani, oyera mtima. Tsono pokhala kuti Mkhristu wina aliyense ndi wansembe oyera mtima, lamulo lakunena kuti
wansembe asamadye mwazi linaperekedwa ende kuchani kuchipangano chakale talona kuti ndilopitirira lamulo limene lija. Komanso apa ansembe akuzidwa kunena kuti asamamwe vinyo, asamamwe vinyo. Kodi pamene akuzidwa ansembe kuti asamamwe vinyo, inu ndine vinyo tikhaza kumwa? Tikamaona mu buku la Galatiya chapter 5 kuyambira verse yake 19 kulekeza 21 pamene anakambapo zokhudzana ndi ntchito za thupi, amakaniza zakuledzera. Ndiye kuti adawaletsa ansembe anzathu kale mu chipangano chakale, koma mu chipangano chatsopano chino Baibulo likuzanena kuti akhristu tonse ndife ansembe. Ndiye kuti mulungunso akutiletsanso nena kuti samamwe chani, samamwe vinyo. Vinyo akambidwa apayo ndiyo chakumwa choledzeretsa. Mkhristu sayenera kupanga zimenezo. Komanso tikamaonanso Baibulo limaletsa za chinthu china ndicho zakudya nyama zofa zokha. Timaona zimenezi tikamawerenga kuchoka mu buku la Levitiko chapter 17 verse yake 12 kulekeza 16 pamene analembapo kunena kuti chifukwa chake ndinena kwa ana a Israeli asamadye mwazi mmodzi yense wa inu, kapena mlendo aliyense wogonera mwa inu asamadye mwazi. Ndipo munthu aliyense wa ana a Israeli kapena mlendo wakugonera pakati pa inu akasaka nyama kapena mbalame yakudya nakayigwira azikhetsa mwazi wake nawufotsere m'dothi, pakuti ndiwo moyo wa nyama zonse, mwazi wake ndiwo moyo wake. Chifukwa chake ndinena kwa ana a Israeli musamadya mwazi wa nyama ina iliyonse, pakuti moyo wa nyama yonse ndi mwazi wake. Aliyense akawudya adzasadzidwa. Ndipo aliyense wakudya yakufa yokha kapena yojiwa kuthengo, ngakhale ndiye wa m'dziko kapena mlendo, azitsuka nsalu zake nasambe ndi mapazi ake nakhala odetsedwa kufikira madzulo, pamenepo adzakhala oyera. Apanso mu verse yake 16 minute ya 15 minute tikuona apo kunena kuti akamba kwabwino makamaka kunena kuti munthu kaya wapita kuthengo kasaka nyama wepeza ina yojiwa kapena yofa yokha, chinthu chimenecho mkhristu ukadya umakhala kuti umadetsedwa pamaso pa Mulungu. Mwachidule ukadya umakhala kuti watani, wachimwa. Tsono mwa chipangano chakale anzathu akwazonena kuti ngati munthu wadya chimenechi amenera kuti achape nsalu zake nasambenso. Nkhani yake ndi chani? Ayeretsedwe pamaso pa Mulungu. Mu masiku athu ano pamene munthu adya zimenechi angatani? Ameretsedwa bwanji munthu pamaso pa Mulungu? Alape ndi kuvomereza tchimo lake pamaso pa Mulungu komanso pa anthu onse. Izizi ndi zimene buku lopatulika limaphunzitsa, zimenenso inu ndine tikuyenera kutsatira pokhala kuti tili ansembe mu chipangano chino chatsopano. Komanso kumbukira nena kuti tikamaphunzira za Baibulo limeneli makamaka mu buku limene la Levitiko timaphunzirapo za nkhani ina imene ndiyo nkhani imene mwina pano pa dziko lapansi ili m'makutu mwa anthu kwambiri, imene anthu tikuiva mwina tsiku ndi tsiku, ndiyo nkhani yokhudzana ndi kugonana amuna kapena akazi okhaokha, kugonana kwa anthu ofanana ziwalo. Tikoneno nena kuti kodi akhristu amenewa adawaloleza motani kapena anawalankhula motani mu nkhani imeneyi ya kugonana kwa anthu ofanana ziwalo, makamaka tikamaona mu buku limeneli la Levitiko chapter 18 mu verse yake 22 ndi 23, komanso tidzaonanso mu buku la Levitiko chapter 20 mu verse yake number 13. Tikembeni kuona mu buku la Levitiko chapter 18 verse yake 20 ndi 22. Verse yake 20 ndi 23. Usagonana naye mkazi wa mnansi wako, kudetsedwa naye limodzi. Ndipo usamapereka mbumba yako kuwapitiriza ku moto chifukwa cha Moleki. Usamayipatsa dzina la Mulungu wako, ine ndine Yehova. Usamagonana ndi mwamuna monga amagonana ndi mkazi, chonyansa ichi. Ndipo usamagonana ndi nyama iliyonse kudetsedwa nayo, kapena mkazi asamayima pa nyama kugonana nayo, chisokonezo choopsa ichi. Chinthu choyamba mu verse yake 22 chimene onena nchonena kuti usamagonana ndi mwamuna monga amagonana ndi ndani? Kodi ndi mkazi. Pokhala unena kuti niyo ndi amuna, musamagonane ndi mwamuna monga mmene magonana ndi ndani? Kodi ndi akazi. Chinthu choyamba chimene mulembe pamene waletsa ndi chiti? Kodi ndi chimenechi. Akuti ichi nchonyansa pamaso pa ndani? Pamaso pa Mulungu. Komanso chinthu china namba 2 mu verse yake 23 akuti munthu usamagonane ndi nyama, wamuna kugonana ndi nyama, kapenanso wamkazi kugonana ndi nyama. Zimenezi mawu a Mulungu amaletsa. Nkhani imene ili mkamwa mwa anthu, imene ili m'makutu kwambiri a anthu ndi imeneyi. Baibulo likuletsa. Kodi inu ndine Baibulo limatilangizapo chani makamaka ku nkhani ngati imeneyi? Tikamaona mu buku la Roma chapter 1 kuyambira verse yake 21 kulekeza 23, mulembe buku la Roma lidalankhulaponso za nkhani yokhudzana ndi imeneyi,
makamaka kunena kuti ndi zinthu zodetsedwa pamaso pa Mulungu kumagonana anthu ofanana ziwalo kapena kugonana ndi nyama. Chingakhale nkhani ili m'makutu mwa anthu, chingakhale mwina president a dziko atakhala zoti nkhani ayivomereza, koma tikuyenera tikazindikire kunena kuti choona ndi chichokha, kunena kuti chinthu ichi pamaso pa Mulungu ndi chokanidwa. Tiye tidzichite zimene Mulungu akunena osati kuti atsogoleri akunena kuti chani. Chifukwa atsogoleri akhoza kutuza zinthu mwina zimene ndi zosemphana ndi malamulo a Mulungu. Ndiye tikangotsatira ponena kuti ndi atsogoleri athu, ayi. Titafa lero atsogoleri athu sangakatipulumutse. Atsogoleri athuwo akadikiranso kuti akaweruzidwe ndi Mulungu. Ndiye chinthu chofunikira ndi kumvera Mulungu osati atsogoleri athu. Izizi ndi zinthu zimene Baibulo likukaniza. Inu ndine teni tisati zimene Mulungu amafunazi. Komanso tikamaonanso mu buku la Levitiko chapter 15 kuyambira verse 35 matsika m'musi, tikaona kunena kuti pamenepo mlembi analankhulaponso za nkhani ina ndiyo yokhudzana ndi kuweruza kosayenera, kuweruza mwachinyengo. Akupitiriza kufotokoza kunena kuti pamene anthu abwera nayo nkhani kuti muweruze, si zinthu zofunika kumatenga chinyengo kapena kumapanga zinthu zosakhala bwino kuti nkhani ikomere munthu amene ndi wolakwa. Weruzani nkhani motengera ndi mmene ikuyenera kumafunikira. Izi ndi zimene buku la Levitiko limene limaphunzitsa, zimenenso ino ndine tingaphunzirepo ndi zinthu zimenezo. Chinthu chofunikira kwambiri ndi chani? Kumaliwerenga buku pafupi chifukwa munthu tsiku ndi tsiku amawerenga Baibulo makhalanso kuphunzira zinthu zina ndi zina zotani kodi zosiyana zimene zingatithandize kunena kuti moyo mwa Chikhristu tikakule ndipo tikakwanitse cholinga chathu chimodzi chodzapeza moyo osatha. Izi ndi zimene mwa Mulungu amaphunzitsa. Titachoka pa buku limene la Levitiko, makamaka mu mndandanda wa Baibulo ku Chipangano chakale timakafikanso mu buku limene li buku la Numeri. Buku la Numeri ndi limodzinso mwa mabuku a chilamulo. Lili ndi machapter zokwana 38. Tikamakamba za liwuso limene lokhudza ndi Numeri ndi liwu limene limangotanthauza kuwerengera. Kuwerengera. Choncho tikamakamba za buku limene la Numeri limafotokoza za kuwerengera kwa anthu kumene kunachitika pakati pa ana a Israeli. Kuwerengera kwa anthu kumene kunachitika pakati pa ana a Israeli. Ndi chifukwa chani Mulungu analola kunena kuti ana a Israeli awerengedwe? Nkhani inanena kuti mu buku la Numeri anthu ali njira kuchoka ku Igupto kupita kuchani, kupita ku Kanaani. Tsono sikuti Kanaaniko akakafika adzikangauza anthu amene anali ku dziko kumene kunena kuti chokani malowa Mulungu ife otipatsa. Ayi. Koma zinafunika kunena kuti anthu akakavuta akachite nawo nkhondo, anthu nkukakhala ana Israeli nkukakhala pachani pamalopo. Tsono cholinga chochitira kalembera ameneyo kapena cholinga chokuwerengera kumeneku kunali kuwerengera kufuna kudziwa anthu aamuna amene alipo amphamvu amene angakwanitse kukamenya nkhondo pokatenga mzinda wa Kanaaniwu. Komanso china cholinga chofuna kudziwa kunena kuti kodi anthu m'mafuko awo alipo ochuluka bwanji kuti malo tikakatenga tidzikagawana potengera ndi kuchuluka kwa anthu pa fuko lina lililonse. Kuwerengera kumeneku kunali kofunika zedi. Tikamaliwerenga buku limene la Numeri limafotokoza kunena kuti kuwerengera kumeneku kunachitika mu magawo awiri kapena kunachitika mu nthawi ziwiri. Nthawi yoyamba yokuwerengera imene inachitika kuchokera mu chapter yake chimene cha number 1 kulekeza chapter 4, pamenepo adawerengera anapezapo ndithu anthu ochuluka. Komanso tikamaona mu chapter yake cha 26 kuwerenga kwa chiluma kapezeka mu chapter 26 kumene anawerengera ndipo anthu anakapezeka ndithu ochepa. Choncho monga mmene kufotokoza kunena kuti buku limeneli limafotokoza za ana a Israeli pamene anali pa phiri la Sinai. Tikamaona mu chapter 1 muja, ndipo limapitiriza za ulendo wawo kukafika ku chigwa cha Mowabu. Kukafika ku chigwa cha Mowabu. Nkhani imene imapezeka menemu imatenga mtunda umenewu kuchokera pa phiri la Sinai kukafika ku chigwa chachani, kukafika ku chigwa cha Mowabu. Mwina ambiri kamawerenga Baibulo limangoona kuti ndi nkhani zimene zinangochitika mwina kaya kwa tsiku limodzi. Ayi, ndi nkhani zimene zinachitika koma kwa nthawi yachani, kodi nthawi yayitali. Tikamaona phunziranso za buku limeneli la Levitiko, bukuli limathera makamaka pamene Mulungu amapereka malangizo amene anthu angakagonjetsere komanso kukagawanirana dziko la Kanaani. Buku la Levitiko, makamaka buku la Numeri limathera pamenepo. Mmene anthu angakagonjetsere, pamene Mulungu amapereka malangizo amene anthu angakagonjetsere komanso ndi kugawana dziko limeneli, dziko la Kanaani. Izizi ndi zimene buku limene lokhudza la Numeri linatengapo ndithu. Ndipo timaona kunena kuti pamene anthu anali njira kupita kumeneko ku Kanaani, pamene amachita chiwerengero chawo,
Mulungu anamuza Mose kunena kuti ana fuko la Levi usawerenge. Chifukwa yonena kuti cholinga china chokuwerengera pajatu kunena chinonena kuti malo tikagawana polengera ndi kuchuluka kwa mtundu wathu. Tsono ana fuko la Levi anonena kuti adzikagwira ntchito muchani muchihema. Poti akakhala atumiki a Mulungu adzikatumikira muchihema simukufuna kuti muawerenge ayi. Koma inuyo ndi amene mudzikatenga chakhumi ndikuwapatsa anthuwa zimene atolera za zimene zija adzikatengaponso 10% ndikukapereka kwa ndani kodi kukapereka kwa Mulungu. Choncho tikamaona nkhani yokhuza ndi chakhumi pamene inaperekedwa mu buku limene la Numeri, nkhani yake inaperekedwa kwa anthu amene adzikangokhala amene adzikatumikira mu chihema. Sikuti nkhani ya chakhumi inaperekedwa pa Genesis ayi, ikuperekedwa pamene anthu anali mulendo kuchoka ku Igupto kupita ku Kenani. Atumiki a Mulungu amathandizidwa. Zimene ine tingaphunzire kunena kuti nkofunikira kunena kuti anthu amene ndi atumikiso a Mulungu mu masiku athu ano, mipingo timvetsetse athandiza kunena kuti chidwi chawo chidzikhala pakutumikira Mulungu, kuti ntchito ya Mulunguyo adzigwira mwabwino zedi, adzipatsa nthawi yofunikira, adzipatsa nthawi yayitali. Izo nzofunika kunena kuti ndi ine makamaka tilingalire mozama, tipitirize kuthandiza atsogoleri ngati timathandiza kale, komanso tiyambe kuthandiza atumiki a Mulungu ngati sitimathandiza. Chifukwa ngati sitimachita timakhala kuti tikuchimwa. Mulungu apa adachita kulamula nena kuti muzapatsa 10% ya zokolola zanu, mbewu kapena ziweto. Koma Mulungu ife mmene tingathandizire kapena mmene tingaperekere adatipatsa kunena kuti zipereka mmene ife kodi tapezera mmene tingakwanitsire. Ndipo Mulungu amatilimbikitsa kunena kuti nkofunika kuti tidzipereka kwambiri mwenanso povyola mmene ife kodi timapezera. Chifukwa tikamapereka timakhala kuti kusungitsa kuti Mulungu kodi atibwezerenso koma pakulonjezera zambiri. Choncho ndi chofunika kunena kuti ndine Akhristu tidzimvetsa bwino makamaka pa fundo imeneyi. Buku la Numeri limene timaliphunzirali ndi buku la namba 4 pa mndandanda wa Baibulo kuchokera ku Chipangano chakale makamaka kuyambira mbuku la Genesis. Tikachoka mu buku limene la Numeri timafikanso mu buku la Deutronome. Buku la Deutronome limeneli ndi buku limene lili ma chapters okwana 34. Ndi bukunso lomaliza la gawo loyamba la Baibulo la chilamulo. Paja tinaphunzira kunena kuti mabuku a chilamulo alipo mabuku okwana 5, mabuku okwana 5. Ndiye koyamba paja tinaphunzirapo kuchokera mbuku la Genesis, tinaphunzira kuchokera mbuku la Exodo, lero tapitiriza kuphunzira kuchokera mbuku la Levitiko komanso mbuku la Numeri. Ndipo tufunika malizitse kuphunzira kuchokera mbuku limene lili la Deutronome, makamaka pamene tufunika malize kuphunzira za mabuku amenewa a chilamulo. Mawu akunena kuti Deutronome kwa ukulukulu amangotanthauza kuti kubwerezedwanso kwa chilamulo. Mawu kuti Deutronome amangotanthauza kubwerezedwanso kwa chilamulo. Choncho buku limeneli limakamba za zinthu zimene zinanenedwa kale mu mabuku ena aja a chilamulo aja. Limakamba za zinthu zimene zambiri zinanenedwa kale mu mabuku ajani, mu mabuku ena aja a chilamulo. Malamulo amenewa amabwerezedwa chifukwa chonena kuti anthu ambiri amene anachoka ku Igupto samenenso adakafika kuchani kodi, samenenso anakafika ku Kenani. Anthu ambiri adafa mkati mwa njira. Ndipo tikamaphunzira Baibulo limakwanitsa kutsimikizira bwino ndithu kunena kuti ndi anthu awiri okha amene anachoka nawo ku Igupto nkukafika nawo kuchani, kukafika ku Kenani. Baibulo limafotokoza kunena kuti ndiyo Kalebu komanso Yoswa. Anthu amenewa ndokha amene anakwanitsa kunyamuka nawo kuchoka ku Igupto kukafika nawo kuchani, ku Kenani. Ndiye mukhaza kuona kunena kuti anthu ambiri ndithu anafera muchani, anafera m'njira. Choncho china chofunikira ndithu kunena kuti malamulo aja abwerezedwenso kwa anthu amene ndi atsopanowa. Ndi chifukwa chake kunena kuti buku limene limakamba za kubwerezedwanso kwa chilamulo. Kubwerezedwanso kwa chilamulo. Makamaka cholinganso cha buku limeneli china chofuna kuwakumbutsa anthu pamene akukalowa mu dziko la Kenani kunena kuti kodi Mulungu anatipatsa malamulo otani. Chifukwa paja tikunena kuti buku la Numeri lija lakathera pamene Mulungu akupereka malangizo za mmene angakalandire komanso kugawanirana dziko la Kenani lija. Ndiye kuti buku la Deutronome likubwerezanso zinthu ngati zili kodi, zinthu ngati zimenezo. Mukalanda bwanji nanga mukagawana bwanji. Ndizofunikira zedi kunena kuti ino ndi ine tiziphunzira kuchokera mu nkhani zimenezi. Timaphunzirapo maphunziro ozama. Tikamaphunziranso buku limeneli makamaka timaona kunena kuti mtumiki wa Mulungu Mose nkhani yake makatheranso mu buku limeneli, buku la Deutronome. Ndipo tikamaliphunzira buku limeneli timakwanitsa kuona kuti
Mose sanakalowe nawo ku mzinda wa malonjezano, adakwanitsa kuwachotsa Aisraeli ku Igupto kuja, koma sadakalowe nawo mu mzinda wa malonjezano, mzinda wa Kanaani, chifukwa chonena kuti anachimwa monena kuti chani, adamenya mwala molomwa kuyankhula. Tikamona mu buku la Numeri chapter 26. Numeri chapter 26 pamene anthu akumuvutitsa Mose nkhani yokhudzana ndi madzi, Mose atalumikiza ndi Mulungu anamuzonena kuti chofunikira nchonena kuti upite ukalilankhule thonthelo kuti lilutse madzi. Koma Mose chifukwa chopsa mtima molomwa ukalankhula anakamenya. Tsono pokhala kunena kuti anakamenya thonthelo lija, Mulungu anamuzonena kuti wachimwa. Zimene ndi zoonadi, Mose anachimwa chifukwa adachita zosemphana ndi lamulo la Mulungu. Chifukwa lamulo linanena kuti ukalankhule osati ukamenye. Pamene iye anakamenya. Choncho Mulungu atachimwa chonchi timaona kunena kuti Mose ameneyu Mulungu anamuzonena kuti sukalowa mu dziko la Kanaani chifukwa cha chinthu chimene wachita chosalongosoka pamene pachi. Koma tikamaphunzira m'buku limene la Deutronome timaona kunena kuti Mose analapa pamaso pa Mulungu. Mwina ena tithoma bayizika kapena tithoma sokonezeka kunena kuti akuti analapa koma sanakalowe ku dziko la malonjezano. Tinene kuti Mulungu anamukhululukira kapena sanamukhululukire? Anamukhululukira. Tingazindikire bwanji kunena kuti anamukhululukira? Lingalirani tikamaphunzira kuchokera mu buku la Mateyu chapter 17, mawalitsidwe a Yesu pa phiri. Pamene Yesu Khristu anatenga ophunzira ake atatu aja kupita nawo ku phiri kuja, akuti pamene Yesu Khristu ankapemphera ophunzira ake aja adaonamo anthu awiri atamuzungulira Yesu. Mbali inayi kunali Yosefe, mbali inayi kunali Mose, mbali inayi kunali Eliya. Mose amene amemera chilamulo komanso Mose amene amemera chani? Mose amene amemera chilamulo komanso Eliya amene amemera aneneri. Ndipo mukulingalira kunena kuti chinapangitsa nchani kunena kuti Mose akafika poti akaonekera nawo pamaso pa Yesu Khristu anafa aloyera mtima, chingakhale sanakalowe nawo kuchani? Ku dziko la Kanaani kuja. Ndiyoti Mulungu anamukhululukira inde tchimo lakelo, koma Mose anafabe, sanakalowe ku dziko la malonjezano. Zimeneno ndine tingaphunzirepo zambiri kuchokera mu fundo imeneyi. Titha kuphunzira kunena kuti nthawi zambiri munthu ukachita tchimo umakolola zinthu zambiri kusiyana ndi tchimo limene umakolola zambiri kusiyana ndi zimene wafesa. Nthawi yolima chimanga, nthawi mwina tingonena kuti nthawi yolima, mwina munthu uthotenga kaya mwina 10 kg ya mbewu kaya ya mteza kaya soya kaya chimanga ndikukabzala kumunda. Pokolola umembekezera kunena kuti usakololeso mbewu yachani? Ya 10 kg. Usakololeso zokula za 10 kg, ukolole zochuluka. Mofanafananso tchimo. Pamene munthu wachita tchimo pang'ono umathanso kukolola zinthu zambiri. Lingalirani Mose uyu molomwa ukangolankhula anakamenya, koma chimene anakakolola nchani? Sukalowa nawonso ku dziko la malonjezano. Zimene ndine zofunikanso kuti tiphunzire kwambiri pamenepo. Komanso timakwanitsa kuphunzira bwino nena kuti mu buku la Deutronome limene kunena kuti munthu ali ndi ufulu. Timaona kuchokera mu buku la Deutronome chapter 30 kuyambira verse yake 15 kulekeza 20 pamene Mulungu amazonena kuti ndichititsa umboni kumwamba ndi dziko lapansi zidzutseni chifukwa ndeka pakati panu moyo ndi imfa, mdalitso ndi temberero. Kotero sankhani moyo kuti mukakhale ndi chani? Kuti mukakhale ndi moyo. Mulungu munthu anampatsa ufulu wakuchita zinthu zonse. Choncho inu ndine pokhala kuti ndife Akhristu, Mulungu anatipatsa ufulu uli m'manja mwathu. Chinthu chofunikira ndi chani? Tidziganiza mozama kuti tidzichita polengera ndi mmene mawu a Mulungu amanenera. Izo ndi zimene tingaphunzire makamaka kuchokeranso mu buku limene la Deutronome. Komanso chinthu china chimene timaphunzira chimene chofunikiranso zedi mwina titachiona kuti mwina anthu tikadziwenso ndiyo chokhudzana ndi nkhani ya Sodomu ndi Gomora. Nthawi zambiri tikamaphunzira pa nkhani yokhudzana ndi Sodomu ndi Gomora, anthu ambiri timakhala malinga onena kuti mwina ndi Sodomu ndi Gomora yekha amene anawonongeka mu nthawi imeneyi. Pamene tikamaphunzira Baibulo limafotokoza onena kuti sadali Sodomu ndi Gomora yekha komanso ingakhale midzi yambiri idati inawonongeka. Chifukwa tikamona m'buku la Deutronome chapter 29 mu verse 23 analemba kunena kuti ndi kuti lidapsa dziko lake lonse ndi sufule ndi mchere kuti sabyalamo,
kapena siliphukitsa kanthu kapena kumera monsi monga kupasula kwake kwa Sodomu ndi Gomora, Adima ndi Zeboimu, imene Yehova anayipasula mkwiyo wake ndi ukali wake. Apa kufotokozanso za midzi imene inawonongeka pamodzi ndi chani? Ndi Sodomu ndi Gomora. Tikamaphunzira kuchokera pa nkhani ya Sodomu ndi Gomora ija, tizilingalira kunena kuti sikuti idangonongeka ndi midzi yochepa ijayi, idawonongekanso ndithu midzi ina imene ili nayo pafupi pa Sodomu ndi Gomora. Komanso tikamaphunzira kuchokera m'buku lomwe la Deutronome chapter 4 verse 2, amatiphunzitsa kunena kuti tisawonjezere kapena kuchotsera pa malamulo a Mulungu, tisawonjezere kapena kuchotsera pa mawu a Mulungu. Zimene ndine a Khristu ndi chofunika kuti tikamvetse bwino, kuti tisamawonjezere kapena kuchotsera pa mawu a Mulungu. Kodi mumachotsera? Kodi mumawonjezera pa mawu a Mulungu? Ngati mumatero kuti mumachimwa. Ndi zinthu zofunikira kwambiri kunena kuti tizitsata zinthu zonse zimene mawu a Mulungu amatani, kodi amanena zimene ndizogwirizana ndi mu nthawi yathu ino, nthawi ya Chikhristu. Izizi ndi zinthu zimene mafuna tigawane mu tsiku la lero, pamene taphunzira zokhuzana ndi magawo atatu mu programu ino. Taphunzirapo kuchokera mu buku la Levitiko, buku la Numeri komanso mu buku la Deutronome. Kumbukirani nena kuti programu imeneyi amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Daniel Linje Pancras. Mwina nkutheka kuti muli ndi funso kapena ndemanga kuchokera pa programu yathu imeneyi, komanso muli ndi mafunso ena onse a Baibulo amene amakuzunguzani mutu. Musadwale mutu chifukwa chokhala ndi mafunso a Baibulo. Ayi. A Lilongwe School of Biblical Studies alomasuka kukuyankhani komanso kukuthandizani pa mafunso anu amenewo, makamaka ngati mungafunse pa kuimba phone kapena kutumiza uthenga wa m'manja pa nambala iyi 0 766 018. Mulungu odziwa kudalitsa adalitse nonse maka chifukwa cha chidwi chimene muli nacho kukhala pano ndi kumvetsera mawu ake kwa lero ndi nthawi zonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe, ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe, ndiye wakuona